cik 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 satu cik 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 satu cik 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 satu cik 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 satu cik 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 Yang mana nyobanya? Nyoba yang mana? Ini apa ini? cik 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 satu cik cik cik
Huria nani holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus saluhukna ruas ni huyatta narotu bagas joroon suang songoni saluhukna ruas ni huriatta nama dohoti siap bagas tabe marhite live streaming taparade ma rohanang pikiratta tapukama parminggotta di bagasan sadarion tapuji matuhatta maredde mahita siap bukwedde 700 onom ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, edon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bain hamu puji-pujianna, dok hamu ma madok debata. Tung nasokal doaka pabahenamu binain ni hinatibul ni gogom ikon marsobatuho akka musum. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rabdohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parrohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami di haporsiaon nature. Asa toktong makirim di haiheon doho di hasangapon sogot. Silehonommu tu akka na porsea diho. Amen. Marede mahita. Patik ni debata di mingguta sadarion ima sian sada Timoteus biduonom ayat 10 sada. Alai anggoho halak ni debata maporus ma siani pareahi ma hatigoran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patik ni. Amen. Marede mahita. Tapauduk bema rohatta tuadopan ni debata tatopoti ma dosatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hali hami roh tujolom huilala hami rekoddo asi ni roham disalhut hami halak perdosa. Alani ido ubain na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami tung na jodoh hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatean ni akka perdosa. Alai hamubaon ni rohana do lomoni roham asa mangulu.
sesemasa luhut hageduhon nami doho pangalasion nami marhite-hite pangula nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok maa siniroham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni toddi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho. Asa patun tigor jala dolat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Satokit do hutadikon ho, alai papungu-pungokku maho muse, marhite-hite akka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabuniho bohikku satokin maradokon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-lelengna asiakku ho, ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demai. Tuhan Yesus dipermahan, awit biru nara. Yesus diharapku, saihut tanobuhan, saihut tanobuhan, saihut Yesus diharapku, saihut tanobuhan. Hata ni debata turpuk epistel di binggutta sadarion di enet sian Yohanes bidu 10 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat 10 tajahama marsika sori. Natutu situtudo nahudokon tuhamu manangise nasobongo siap pitu laho tu bara ni biru-biru nama jakit siat dalan na asing laho bongot panak kodoi jala pamangus. Alai na bongot sian pitui idos parmahan biru-birui. Ukapon ni si jaga pitu ima di ibana jala di bege akka biru-biru suarana jala di jodo akka biru-biruna di goarna be laho manogihossa tubalian. Yadung di paruar sude na di banai, sai di jalon nasida mai bana mardalan, dabe di huton akka biru-birui mai bana, ai di tanda do suarana. Alai dangolo nasida manghuton tuna asing nama porus do nasida midai aidang ditadda nasida suara ni na asingi. Asa di tahon Yesus pehata upama ondeng tunasida, dang di boto nasida lapatan di nanidok nai tunasida. Dungi di dok Yesus ma muse tunasida natutu situtu nahudokon tuhamuna ahu dopitu natu biru-birui. Saluhut akan nong manjaloni yahu panakodoi yala pamangus. Alai dang ditangihon aka biru-birui nasida. Ahu do pitui pulau paluau do ganup na bongot sian ahu nalaho bongot jala laho ruar ma ibana dapotan jakpalan. Anggo panako holan manakoi maneati jala mengagodo umbahen naro alai anggo ahu asa adong hangoluan dinasida pola marlobi-lobi dinasida umbahen naro. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amen. Mari demai. Jehovah dipermana, na
porsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama perguguna so hatudosan na tumopalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tuguhon si Maria nagabagabean siato di parbadia adora so habubuhan ido tuhatta na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanwa toru dong ditanom na mula mangolo diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatudosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate ahu porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok di hasisani dosa dohok di hatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohok di hanguluan nasora suda amin. Tabegema edde puji-pujian sian kor amasion diudutima muse anon kor marturia.
KBG ma titing ni huriat. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Jubilate 30 April 2023. Topik minggu, Tuhan setia dalam pemeliharaannya, manoktong do asi di rohana. Kosong sada khotbah di parmingguan pukul 10 WIB. Napat haton hatani di bata di parminggota di Arianon Ima Amak Padita Dr. Hulman Sinaga, Ketua STT HKBP Pematang Siantar. Mauliate ma di pasat huriata di pakobasyon ni Amang Padita Nabi di Bogasan Arianon. 02 Padidion Nabadia Patupaud do di huriat tahun Padidion Nabadia tuaka yanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 di parmingguan pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Jumat tanggal 5 Mei 2020 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian situa wilayah, dohot fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. 07 Panitia Pesta Gotilon. Rapat Panitia Gotilon naing dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal 30 April 2020 pukul 12 WIB. Maringanan di ruang serbaguna ni huriata. Tiktingomma nagabe udangan tusude panitia. Duksiduk tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia di parmingguan manogot arian doho botari. 04 Pertangyangan wilayah. Pertangyangan wilayah naing dipatupa ima di hari Kamis tanggal 4 Mei 2020 pukul 10 sia 30 WIB di wilayah opat. Nagabe tuan rumah manang nama jabui na parjulu situa M Simatupang boru situmorang. Paduahon situa P Siahan boru libong. Patuluhon L Hutapea situa Romal boru sihite. Paupaton O butar-butar situa Yanti boru silain maringanan di ruang serbaguna ni huriata. 05 Dewan-Dewan. 05 titik sada Dewan Koinonia. 05 titik sada seksi lansia. Seksi lansia HKBP Pasar Minggu naing mardohoti kegiatan HKBP Distrik Walu Ima Senam dohot ceramah pembekalan lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Topik membangun motivasi diri menjadi pewaris kehidupan kekal. Senam dohot pembekalan lansia nang dipatupa ima di hari Senin tanggal 1 Mei 2020 maringanan di Buperta Cibubur mulai siap pukul 2 WIB 1 nah selesai. Kosong 5 Borhak do sian huriata seksi perempuan Modohoti Festival Paduan Sorara Distrik Walu DKI Jakarta di hari Kamis tanggal 4 Mei 2020 tatangnya koma asa mardalan doho denggan. Dewan Marturia 05.2.1 seksi sending seminar pastoral dohot konseling. Dewan Marturia seksi sending
naik patupa seminar tuaka nalaho patupa perkunjungan seminaron di patupa laho pada sipon pangatusion pastoral dot konseling di patupa di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2020 dimulai siap pukul 15.30 satu na selesai maringanan di Garejaon. Nagabe pembicara na parjolo inang padita Dr. Anna Pera boru pangadibuan na paduahon amang padita Dr. Prengki na pitepulu pinangido dohot gomos tuaka amang inang situa dohot calon situa songoni manang di Dewan Koniania rap dohot seksi-seksina Dewan Diakonia rap dohot seksi-seksina songoni manang dihamu ruas ni huriata narindu dohot melayani alani boi mataisi pendaftaran diling nadong di warta jemaat lahu mempersiapkan bahan-bahan seminar paling lambat di hari Kamis tanggal 4 Mei 2020. 05.0 Dewan Diakonia 05.0.1 Seksi Pendidikan 05.0.1 Warta Rekrutmen Guru PAUD do pemberian bantuan pendidikan boi mata jaha di tikting manang warta jemaat naonong di hidang 05.0.2 Seksi Kesehatan di hari Minggu sadarion tanggal 30 April 2020 dugsidung par minggu manogot pukul 7 WIB prodia patupastan di jolo pitum di gereja patupahon pemeriksaan laboratorium dengan keringanan biaya 25% khusus turuas HKBP Pasar Minggu 06 Namar Bagas 06.1 Nunga Majalo Pasu-Pasu per Bagason Christopher Rocky Humutal Ralintino Stopul anak Niamata Kasih Demak Uluan Sitopul almarhum Tubuni Nata Situa Nur Helena Boru Lubis alamat Lenteng Agung Gang Jambu RT 012 RW 01 nomor 50 wilayah 10 ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu dohot Orwana Eleorona Ajisela Agripina Boruni Amata Joko Surahman almarhum Tubuninata Ingrid Maria Isak alamat Jalan Kemuning Raya nomor 2 Utan Kayu Selatan Matraman Jakarta Timur ruas ni Gereja Katolik Santo Yosef Matraman Jakarta pamasumasuon nunga di Patupa di hari Selasa tanggal 10 April 2020 di Gereja Katolik Santo Yosef Matraman Jakarta 07 dana nasorang naparjolo di basa-basa tuata dosa dana bawa di hari Sabtu tanggal 15 April 2020 di keluarga Samuel P. Siregar Eshum Inata DC Anna Karnoli Boru Lubanggaul alamat Jalan Haji Taya nomor 36 Pejaten Timur Pasar Minggu wilayah Sada Kipasdo danaki songoni nang natorasna paduahon di basa-basa tuata dosa dana boru di hari Jumat tanggal 21 April 2020 di keluarga Sabta Febrian Nadiak Eskom Inata Helena Boru Sianipar ST alamat Jalan Haji Amsir RT 02 RW 04 Kelurahan Rangkapan Jaya Kecamatan Pancoran Mas Depok wilayah 10 Sada Kipasdo danaki songoni nang natorasna tikting naso jinahon dot parhepengon ni huriata bui mata jaha di tikting naung di paradi huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon
partikianon hubasa taima tu panitia pesta gotilon ni huriata. Shalom mamanginang nahupar sangat ihami amang padita Dr. Hulman Sinaga natongon nungain rap dohita di huriaon amang padita resort nami amang sobok Simanjuntak amang inang parhado nami sadong di huriaon sude amang inang ruas ni huriat taha KBP Pasar Minggu dan adik-adik Naposo, remaja dan sekolah minggu yang saat ini beribadah bersama kami di gereja ataupun di rumah. Mulia tema di tuhata, perdenggan basai, ala asi dohot holong ni rohana tuhita, sahatu sadarion. Au nyonya Simangun Song Merintan Simbolon sebagai bendahara panitia Gotilon tahun 2023. Jongjong di Jolomunungain, naing pasahaton panorangion manang sosialisasi mengenai pesta Gotilon tahun 2023 di Huriaton. Perjolo nungabe mardalan rangkaian acara pesta Gotilon di Huriata jala acara puncak Gotilon ima naing patupota di hari Minggu tanggal 16 Juli 2023 jala holan sahali dohita parmingguan gabungan. Tema pesta Gotilota di tahunon ima persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah najarmu kepada yang maha tinggi yang terambil dari Mazmur 50 ayat 14. Subtema melalui pesta Gotilon tahun 2023 ini marilah kita mengucap syukur dengan mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan untuk mendukung pelayanan HKBP Pasar Minggu. Amanginang, persembahan yang kita sampaikan pada pesta Gotilon ini, kami panitia akan mengumpulkannya berupa amplop ucapan syukur. Itu akan kita lakukan setiap minggu, ibadah minggu. Yang kedua melalui seluruh wilayah. Yang ketiga melalui silua-silua kategorial, baru ada pin emas, ulos, lelang barang dan makanan, dan ada kupon berhadiah. Jala sudeda nana terkumpuli, naing pakyon ni huriat tamai laho membiayai program 3 dewan yang ada di huria kita ini. Jala songon nang taulahon di 2 tahun terakhir semenjak amang pendeta Sobok bahwa boloboy nian dana sude pesta sian danai nunga terkumpul 1 minggu sebelum tanggal 16 Juli 2023 jala di hari H tinggal pasahat tomanian jala marhiteima di jolo ni pitu masuk ni huriata nunga beradeha mi panitia pesta Gotilon songonong binereng muna manginang melalui seksi lelang tadi joloan laho melayani pesanan ni amang inang semua. Jadi dapat to kamu manon panitia tadi jolo jala nunga di sibe akadongan nami sian seksi lelang jala songon tadda ni hamalioton ni rohat tatu debata jalala pestaon pesta ni huriat tadoon mangidoha misian panitia dohot gomos asa sude manian hita ruas mendukung dan bersama-sama mamelehon na dumenggani sude batata melalui pesta Gotilon di tahunon unang manian nadong nanggosa desian hita manang naso mangalean rohana tu pesta Gotilon 2023 ay narikot doi di debata. Sai di pasu-pasu Tuhan tamahita sude jala sai dibukakan pintu rezeki untuk kita semua. Maulia tema di Tuhata Botima Horas.
de mahita sia buke de nomor 10 huta pasama peliata. Rute ayat 5. Damai ini di bata na sumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna dagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Ujahama dihita sian hapa ni di bata
ujahan ni jamita minggu sadarion sian pesalme 100 songonon ma hatana olopun ma Jahoba ale sadok tanoon oloi hamuma Jahoba marhite lasni roha robema hamu tujulona marhite olopulu boto hamu maon Jahoba do debata ibana juma dihon hita jala ibana napuna hita bahen bangsona dohot biru-biru pinar mahanna bongati hamuma akka bahalna marhite hamauliateon akka alamanna marhite puji-pujian mauliate ma rohamuna tu ibana puji hamuma gowarna ai perdengan bahasa do Jahoba rodi sa leleng ni leleng na do asin ni rohana jala marsuduk-suduk do hasit tonganna di Bibel munai saya tersurat merhite-hite kami tim revisi Bibel toba paturehon holat tu debatado hata merhite-hite tapakke nuai alai asik tu debata tadok ma merhite lasni roha merhite dongan alai molo debata tadok ma merhite-hite debata ama anak doktor di Probadia ngata paturion alai sidung dupek rak do akka pendita nama tua ni HKBP kamu kadongan pitu paretta di pasahat parpesalmen nama nurat turpukon naikon ulau honon ni naprosia di debata perjolo mei paretai ro sian ayat sada olopon ma Jahoba ale sadok tanoon dungi Roma muse paretan apa dua hon oloi hamuma Jahoba marhite lasni roha Roma muse paretan apa tuluhon robema hamutu jolona marhite olopolo paretan apa paton boto hamu maon Jahoba do debata napalimahon bongoti hamuma akka bahalna marhite hamauliateo napaonopon mauliate ma rohamuna tu Jahoba jalan perpudi puji hamuma gowarna jala sian napituon sadama anggo pamusatanna imana madok boto hamu maon Jahoba do debata ibana juma dihon hita jala ibana napuna hita asa panadau do perjolo ise debata di ngoluni jolma molo di tada jolma debata di boto ma hajong-jonganna ise ibana di joluni debata aha si dohononna tu debata dia si pangidohonna tu debata jala songo dia ma parangena dia do penni debata saliling so di tada jolma debata boy dohonon asing ma hajolmonna sian nama nada debata alai so nang maul tabay ma sada astuanna jolma nang takas manada debata di boto do hadirionna naso margelok naso margogo naso mardihadiha dia do panne debata naso olo mangasahon hadirionna jala naso olo mangeahon habuyonna semakin orang tahu siapa Tuhan Allah yang sesungguhnya dia akan semakin rendah hati mengakui dan mempercayai semua hidupnya adalah anugerah pemberian Tuhan. Halai jolma naso manada debata di persuada debata holan hadirionna do di patu begehon tudonganna boyau songonon ala na burjuru hau mangula boyau marapangka na tipo ala na huboto do mangido tu atasakku
Boyau mamora ala na ringkas doau mangula. Boyau marahi pason ala na hura zotido jala huzamoton ngulukku. Alai jolma na manadda jala na porsia di huaso na debata di dokdo hupatupa peo sude di ngulukku ala huboto ido di halomohod debata. Nah di situ perbedaan yang hakiki. Alan itu tung masai takas do profesal menon laho paingoton bangso Israel hati hai. Ada kejayaan yang luar biasa yang pernah dicapai kerajaan. Mamuka sian pertikian ni Raja David. Terbarita runa sida tuliat na humaliang. Pola dotung masai sangat nasida dihabiari. Ala hatongapon ni Sion Jerusalem. Ala habal gauna. Alai lupa nasida gabe lam sumuru do persebahun na tu debata gabe saya di patujolo do akan narikot dihadirion nabe di horongna doho di pardonganonna persauranna terjadi ma kolusi terjadi ma korupsi terjadi ma pangarupaon do akan na asing di tonga-tonga ni harazauni. Arong dosen nasida aka pertogi aka panguhum na mangasahon guguna mangahut hamuraon alai manusai akan nagale do napugus. Nunga dirina bedi paidaida jala dirina sendiri dihetong gabe debata mangatur nguluna. Siang lain do rojo ni perpesal manon mendok mulak mahamu tu hajong jongamuna songo bangso ni debata. Na dipilih Jehovah do hamuna gabe bangso nani asianna jala bangso hasianna. Ingot hamu maon jala boto hamu unang lupa hamu Jehovah do debata ibana juma dihok kita jala ibana napuna kita molo debata juma dihok jolma berarti debata do mabahen sungguh dia pe nguluna alai dan gabe fatalisme natadok siat turpukon molo taha prosiai debatado na manopa hita iku prosiado hita debatado marmudu mudu ngolutta jala debatado na pataruho kita tungulu na marhasonangan tungulu na marlas ni roha dang dung hia debata manopa jala dipasobu susah nguluni zol madang debata na manopa debata marmudu-mudu debata marmahani debata mamasu-masu mulai nguluni zol mana susah nama ni birlui sedalan ni debata nama daudo ibana sia lomo ni rohan ni debata nama ralo do parangena tu patik dohot uhum ni debata gabe manaon na porsuk maibana di ngoluna siapa hari ido alai nakpe marpogos jolma ala hauduhonna mangoloi paretta ni debata dohonon naru di ngoluna rap debata doau mangalo dohot mamorsan naru dokon alani dang hapugosan mga batao marlas ni roha mamuzi ibana ay rap doau dohot ibana di sude persorion na hubulus di ngulu si ganupari ido panidang yun ni jolma natakas madok Jehovah jumadihon ibana ala diuduti do muse madok ibana napuna kita nyan hujaha aduk sotik parasingan ni terjemahan hata tuba do hata Indonesia mula di hata Jerman maseuli do on ala didok disi di mata jumadihon kita dang kita menjadi hok kita adong doi ala adong do di hata Heber do situ welo asi nu dak kita alai mago di terjemahan do baser ko hutaringoti on ala di hala Israel hati hai ala nungatung masati bo hasangaponna dia tong nasida nama bahini gabe di halupahon di persuada debatado nama ngaluas nasida boy songoni hatong amonna habong galonna dia rupan ni aka bangso perbegu hati hai siang lain don mai
di minggu jubilate sadarion ala rebatado jumario kita jala ibana na punahita iko perjolo olu ponot tama ibana dang holan Israel nahinan dang holan Israel di paran narubi alai sude jolman na tinop pani debata iko mangulupon marlasin roha marsurak-surak memuji debata di sima hilalauta molo totong tahanguluhun taha prosiai debata jumario kita dang dok be sude nata wuluson hilalaut tama nata hanguluhon wai alarap do debata niang doi oma muse parasingan ni zolma na porsia di debata do na so porsia di debata nasa na adong di ngolunai dia etong doi gabe buban nama sai borat alai zolma na porsia di debata adok pe buban di ngoluna di do ibana do rap do debata do mamor sanon alani dang sora tau mamulus nasa nama saon di situ berengot parasingan. Itu sebabnya orang yang sangat mengenal siapa dan apa yang dilakukan oleh Tuhan di dalam kehidupannya, dia tidak akan pernah tertunda atau terhalang untuk bersukacita. Maras ni roha ibana di nguluna, ay di bereng ibana, dang sasada ibana di perdalanan ni ngulunai. Dungin dapat dua di dok ibana di si, olwan nama Jakoba. Jala ikom marlas ni roha ibana Roma zolmai tujolona ala patani ala bahasa kultus do pesalaman 100-on meledok robema tujolona lapatanna Roma nasida medok molihat tu debata ala didok disimuse bongoti hamuma aka bahalna uduk namai bahal hekal di hata heber ima bagas joro na dision nauzui rona sida mamongoti i mabuat pelea do dang neang dang mangel jol marotu bagas joro mabuan pelean na meragam pelea situtungon pelean hamuleteon dohot pelean perdengganan pelean hasesan di dosa pinomat aduk pitu pelean di pada narubi Rona si dari si marhite peliani marsoba tu debata perjolo medok mauliate di permudu di permahani perngulun nasida di ngolu nagok hamauloni dung di pasahat peliani Roma nasida muse medok mauliate jala laus di sima partikianna mangido ahana kurang di ngoluna asa di pasikop debata jadi meluh padu mutu titing doh hatorangan nakkan ini pesta gotilo mahamu bulan naro aku ketika merhuria di Jakarta kuparukil hodo pesta gotilo non puasa budang golak bata di Jakarta saya memang gotil lamang ala di etong mau lemang gotil pertani doi perhauma alai wudok do tikini tiki mangulau di HGB Cempaka Putih daun dang na sedia gorang nata buani dohonota namang gotil gariadan yan mulai do argumen muna deko kitiritir rohamu madokoni moloi bona pasugi manggotil jolma nau katok bos hali ono bulan ipe pertikian na perpudion biang guna ujui sehali satahun do manggotil hamun hingga selisa bulan hape pak stakotilo selisa tapi dah ngolo idia do nanti kos nih ngomarupani ujungnya gabe dioloyak ka panitia do akar ruas tingkat dia mang tabai mak dan memang waktu itu saya membuat satu kajian teologis apa sesungguhnya di balik makna pesta gotilon yang ada dalam kitab perjanjian lama tapi juga sekaligus dalam perjanjian baru memberi yang terbaik karena itu istilah bahasa Ibrani disebut behora buah sulung dari semua yang kita kerjakan hasil panen dari ladang hasil dari seluruh peternakan dan hasil semua pekerjaan manusia minimal 3 itu harus diserahkan jala di halak Israel naujui mabuat peliat tu debata ikko pastido nau dengan di pasahat Iwingo do tik sekolah minggu ibu tanami. Adong
mo jamita salanggatan mandok bolo pesta kotilo ni bom maeme tu gereja ala gudang lakung na jadi semuruk makasih tua ala nido dung masuk kau tu sekolah teologi di STT udok do tuna tutuai so tung dohot tomat baini bolo tuk sobui peta dok tu kadongata dongamu parari Kamis undang ibuan pinomat ho dak songoni ni diula dulu anang dohonok kudisi hamuma marningot mulai lihat kamu mulai tuhot tu debata roh do sikatna molor tapasahat mulai tuhot tu debata rohi ta memongoti akabahalna magodo hamorauta moro do artata mulai tapasahat mulai tuhot tu debata hamu mangalusi alai porsia ruau songon naposo na debata dangna patuduhon na adong dihita ubat tadok melihat itu debata dak tapasahat ha molatio tad dan lasni rohata ala nauk tarajumi do debata do pasahat toni marhite hahi pasol lahu mangulahoni marhite gogo lahu patukoni dohot marhite aka persauran gabi bohita madai natabu dohot nadingkan Ido alana molo di paran nek baru dada holatik kimana pu zolma iko mandok mulehate tu debata dada tikki da pota pangka zolma mandok mulehate tu debata dada ikut tikki adong seorang papuna mandok mulehate tu debata alana orang nek baru di ngoluna gabi Roma mandok mulehate tu debata rekok doi jala sitong doi aleda kolani marsahi pe zolma molo mahutton apostel Paulus madok muliata turu debata ay marhite parsahitoni lam di boto masung dia debata mangatoi ngoluna ido bahen taida dison mau lihat ma rohamu tu ibana mengucap syukur itu esensi hidup Kristiani halapatan ini mengucap syukur madok muliate hata na sederhana doon Jolma naolo madok mau lihat tu debata dak si panggaron nguluni ima hata batakna alaniaha ala nunga di boto ibana madok mau lihat dang ala na ibana hata wonna dirina haboyonna guguna alamido ausa ada pendita di AGBP mangalo lelang di gereja ya belum kita kutilok kamu pikir kamu ayah kepersengan non tohori gudang goda akot alai sepata olor marsahid jiwa zol malani itu pakku di na bulan Sepulusa dan tahun nasalpu marpesta gotilon dia ke distrik Tanah Jawa saya marlelang asong na palilikku jadi itu mibu ningo tu penitia tu belum dapat 500 sama ngabui turu buko 400 500 ini turu 600 ada deksau 500 muruk imana tua piung muruk dalam turungan nai neraku ini daksi panggaron nama dok moliate dangolo pangyahon nama dok moliate jala dangolo mangetong sedia nih pas tu debata dangolo Gariari do dangadong no pemanangahu pasa tu debata maribakon na kujalo sian ibana pasu-pasuna di ngoluku daw sedia mai jadi melorot nak kaninga pasahatun na dumenggan hamulateo tu debata ido ipolana molo emen no porngis molo pinahan no mok jalan no kipas alanido jamita saderion jubi late mar ulu-ulu bersorak-sorai alai nang nasalah mamereng mau nuaing narak kudong sejulon belo bereng buhu muna hurang gua marlas ni roha itu tapi nga minggu ulu-ulu minggu saderion bereng sejulon hamu mapa boto-boto yalan ya hamu na hurang marlas ni roha di ngulumun siap hari alani macet mai Jakartaon alani mohok mamai nang nalani ahmai alai deng dohonokku
Bisa saja wajah orang tidak memperlihatkan sukacita, tetapi jiwanya penuh dengan sorak-sorai. Ada kelemahan fisik yang tidak mampu orang ekspresikan sebagai bukti bahwa dia bersukacita memuji Tuhan, tetapi hati nuraninya tetap bersyukur dan bersukacita. Itu narumikot. Alai di persauran, di interaksi sosial sehari-hari, dia mata dan nezol mana merulu-pulu, perjulu, dang muruk. Yaitu semua mangan nonija, mula-mula kamu lemur enak ngadawu jelas ni rohai. Alai inat tapi sanguni do bulu perjulu termula amat hai ope. Tadda don nang ulam dau las ni roha di ngoluna. Nah orang tua juga seperti itu kepada anak. Jika dia tidak hidup di dalam sukacita, ini mulai mengomel setiap saat, marah-marah dan seterusnya. Itu sebetulnya harmonisasi keluarga yang dirindukan oleh Tuhan. Bagaimana kita hidup harmonis, bersukacita setiap saat, menikmati kebersamaan dengan Tuhan. Dapat puri madison di dok di ayat napalimahon. Ai perdengan bahasa do Jehovah rodi saliling nililing na do asin rohana. Kasih Tuhan tidak akan pernah berkesudahan, tidak pernah berhenti, tidak mengenal kata akhir. Saliling ni liling na. Perdengan bahasa do Jehovah. Pertanyaan, di diru tadana perdengan bahasa Jehovah di ngulumuna. Sadi hari do hamu boy mabuktiho tu zolma marhite panidangion bahwa Tuhan itu perdengan bahasa. Anggon laso do perrohaku. Lumubi sian akan nasi. Tabuktiho do perdengan bahasa Jehovah di nguluta dakpola ikot tadok. Marasing do HKBP sian nakahurian na asingi na olo patu begehon bahwa Tuhan memberi sesuatu, membuktikan bahwa Tuhan setia memberkatinya. Uzui adong go batu bermasmur di Jakarta on dakoton waing sekitar 20 tahun masalku ringkesnya do tusi di Senayan di bain bata bermasmur on adong masada mampai kesaksian poso hidup poso sia nau piki. Saya adalah seorang hamba Tuhan. Begitu saya setia mengikuti langkahnya, saya selama 5 tahun pengangguran, tetapi begitu saya setia, kemarin saya sudah langsung direktur. Hai baru logika nih. Jangan dongi. Itu tidak membuktikan bahwa Tuhan kasih dan setia kepada dia. Dao. Aku jabatan direktur na bu, rumahnya perusahaan nih dengan modal 10 juta, iba direktur bu ini, alai na pinjam doa pengotong. Bukan itu. Wujud berkat Tuhan yang tertinggi bukan harta. Bukan. Silakan periksa nanti ulangan pasal 28. Dari sekian daftar berkat yang diberikan oleh Tuhan, harta adalah urutan terendah. Yang pertama berkat Tuhan adalah persekutuan dengan Tuhan. Kita bersyukur dengan Tuhan. Melubui rupa kita melihat itu debata ido pasu-pasu no balga. Alanido pasu-pasu no balga sedebata melubui tado horas tu dongata. Itu. Melubui rupa do honota horas tu dongata, lapatanna ta horasi dongata, dang talehai, dak taburai, nunga pasu-pasu itu imana. So nido debata tu hita. Holan hei teman nogo na bertanya kita madak mulate nunga didongani hita ima pasu-pasu no balga. Asadang hamoraon hatu midbo. Dang hasangapon natumibbo, dang hagabion natumibbo, ale natumibbo ima marlas ni roha. Mulut apa domu tu turpu epistel nakaning, Yesus madok audo pitu tuna tu biru-biru. Itu hagabipi. Yesus do pitu tu hagabipi. Nasa na bongo tuson marhite Yesus ibana do napunahita. Alani ala Yesus do napunahita nakpe adok kita di son dohono tema Yesus do natai wutur di huriaon. Dang be lo menero hatta. Perpudi situ tu dohonoku. Mulak matu bona ni zamitai. Boto hamu maon Jehovah do debata ibana juma dihon hita jala ibana napunahita. Alusi hamu di bagasar hamuna.
ise do di batamunan wae. Kudang zolma dang Jehova di batana di tau-tau perpurion. Kudang zolma mabahen ulauna do di batana. Satu hari Minggu mengulai mana di kantorna dang dingot berminggu. Kurang gozol mabahen bagasna do de batana manang artana de batana dirina de batana ibana mengatur dirina dang diluas de bata tatadama de bata ni siada nama nopa ibana de bata ni sinowak na paluahon sian aik na sumar de bata ni si Abraham opunina prosia jala de batani Yesus Kristus na manogos tuhita haluau ni sisa liling na atong jahubado de batata natatadda di bagasa Yesus marlopolo mahita marsobba mendok muliate tu ibana amin batang yang mahita asini rohamdo Tuhan mangain hami gabe nakonmu marhiti Yesus gabe parjabar hami dihangolwa sugut si saliling nililingna ima na mangojar hami jalan apa hoton rohanami marulupulu memuji pasangat guarmu ngulu namion merlas ni rohama molote huadupi hami aka namaol dang manukoti hami manadda asini roham molope ikon adupan nami ragam parukilon danggabe menudati hami mendok mole ati tuho alai dalam mudui memakulingi hami asa lam uduk hami mengului ho sipata alani hagaleo lupa doa hami di perdongan yomu alani di pahingot jamita sedario kami ala nungarap do hami merhiti hama mate do tahen ni Jesusi gabe sakabona hami do bangsom Israel na pinilimi taluk mahami Tuhan marulupulu madalani ari-ari nah naeng pasahatom mudepe Tuhan ubah kami di bagasat tang yang namion tua dopamu nabadiai pakumasion ni huriam hagabepe pasar mingguon naposom akapadita dohot perhalado nanek patupahon akar ragam pakubasio di minggu naneng roh jolwani nasida parasahalai urasi jala pergugui asa marhite pakubasioni lam manadda mahami sude di asini roham mulutung adong Tuhan aka nadi bagasan hangaluton hinorhon ni hahipason nalam moru di sudut nama tua patiurma pikiran nasida asa totong managam haulion manangyako poparanna molotung ina ma ujungi ngulu nadi alai molo taluk do pehami mangido hahi pason luas ma akan mangubati patadahon wasomi mabahen halongangan asatibu kisar aka namar sahib sipata lomos dohami mamereng aka sudut no poso siala namasa di tonga-tonga ni portibion alai mengasahon wasom mahami Tuhan pasahato tuho aka puparan ni ruas ni huriam na met-met sikola minggu asa jolanamu nasida memikirhon lomo ni rohamdo sakapmu asa bui nasida Tuhan anak dohot boru si bahelas ni roha di natoras nabui mapamanindangiyot tujulum babua hodo menjadi nasida songani manang sudut na posubulung diragam ni parokilon ni adopan nasida di ngulu siap hari di ulau di pasikolaan dohot di sirokat ni todi Tuhan nunga dibagi hotang yang nasida oloi mai hobar tulomoni roham akasita sitanami
naung hupatu bego kami tujulum. Jala naso tardok kami. Marhite to di perbadia. Huwa kami muse asa homa na patu pahosa. Diaka na subui ho kami. Terdimima na mangodiho kami. Sangobas nari ale Tuhan. Mula maruas ni huriamon. Tungulu si ganupari. Tutongan ni bagasna. Menguduti ulaun na. Luas mana sida. Di bagasa todi nama rolo-polo. Marpanidangi tuna humaliang. Sesa dosa nami. Jalo tang yang nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Taruh mau lihat itu debata, tapasak pilihta las maredehita sen nomor 350 alu. Oh
Ale di bata amanami na di banua gijang. Podo haroroan ni saluhut silihol-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasan na mauli utus. Upasat hami masian na nilihom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tontin. Asalam hutad dahami, godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinarbadi ama goarmu. Sai Roma harajaunmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami. Songot panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami togihon tupang ujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasahorhon madamena tutod tim.